Jotono no phung kaham guys, hwnkhe mwtwi maliya horo, hwnkhe hani mwkhang rok mokol rok dusajak. Hwnkhe o jaga thangnai tongo, hwnkhe boro se thangnai, nok hwnkhe kwnwi kisa chajakma hai tongo, kaisa hwnkhe 3K tei kaisa hwnkhe 7K, 7K hwnkhe town o, main town o, hwnkhe 3K hwnkhe kisa bisingo, 3K hwnkhe rang rok basi khamu, hwnkhe abo bisingo hwnkhe plywood ni abagwi bwkha khep khep nango tangwi jadi sai maliya, hwnkhe boro thangma chano kisa comment khai sabai di dol rok. Hi hello guys, jotono haino hai ani tei kaisa chikonsa vlog bai lamsogo. Hwnkhe guys, ani mwkhang rok nugwi nai saino manna belai no jala nangjak, aswk khe jala nangjak sa ani mote ya. Guys, iko ang hinkhe bara change khaina bagwi ready khai tongo, hinkhe belai no behalo. Hinkhe nok hinkhe kwnwi naikha, boro se thanai chinta. Tam sanai buino bo share rok khlai naikha, mane okla chakla rok no ta, amano samani hinkhe o ma oro ta tongdi hinwi sajak se o direct. Hinkhe komo khe ani new nok hinkhe bara nai thangkha, thik rok khlai kwlangkha. Hinkhe dui tala o hinkhe room hinkhe tinta, borok 3K samani ekdom bisingo ta bagwi borok kom sao hinkhe yang rogo bara tongphainai kwrwi pho hinkhe, tamsani twi rok kisa hamya ta hinkhe ang duniya naibai sukha bara 3-4 din dora khali bara naithok sukha town no pura guru naithok sukha hinkhe, tamsani price miliya jagani poribesh jujjajakya besi bir bar rok ang jujjajakya. Tam sanai khe saisi maliya, kisa alada borok ang, ang aswk genjam rok mane borok barai ta kwbang rok jujjajakya hai se jala nangjago kesa kasa aswk jujjajakya ta hinkhe oro ang tamjani aswk oino jaga rogo tongkha abo hai nangjakya omono nama pore tamjani bwkha santi nangjakya, nangjakya ni karon hinkhe eko plywood hinkhe borok nogo extra chwla masa tongphainai pho hinwi sao. Odino, ang swngma pore se sao, hinkhe o room o sabo tong hinwi swngmani hinkhe bo sao, hinkhe miyano chwla masa thik khlai kwlango hinwi sao. Aboni jaga khe tongya hinwi sao, hinkhe ani tamjani hai nang thangkha bwkha. Tang hinkhe omo jotono plywood hinkhe omo chaku rok bai sukha hinkhe kichik rok thangana hinkhe ang khe tabuk keno phano biswas khlaiya tama chwla twma bwrwi. Hinkhe omo ani bwsaini sinijakni through tei no phaimani. Haiphano ang wansa rokno khe aswk jujjajakya. Tamo wansa tamo tibra tabuk jotono hai. Hinkhe bara nok tok kwhamano. Tamsi khainai kha saisi maliya, hinkhe duniya gurui naisukha. Guys, bwsa porinani phaimani ba tamni aswk dami dami nok rogo tongnai, hinkhe ang rang rok aswk khibina muchungya. Nok le naithogo baksa baksa jaga, hinkhe 9K, 10K rok sanai tongo, hinkhe ani tei abo sombhob ya, ang aswk maso maso 10,000, 9,000 rok nokni upor khibina muchungya. Ekdom kosto nangjago. Guys, watwi sal tora tongthokjak bai hwna boring rok nangjakha. Ang hinkhe to baire rogo mano khaya ba town o ba aram no nangjago. Hinkhe guys, watwi jora songnani rok bo seleka, tini hinkhe songna nai tongo khichuri, hinkhe mai mui tongo. Guys, actually ang mai rok chanani selo o, ani sak rok nugui nai saino mano, mai rok kaham khe chaya ang aswk, mai rok chanani selo o, abagwi songwi naikha khichuri, hinkhe ani bwsa bo thokjago, abagwi tini horo khichuri bai no. Hinkhe next day guys, tini tubuphaikha ani bwsai ko lik chomoni ni kakamung muya mikhumu, hinkhe watwi sijagwi thang phaikha. Photafot tabuk swnamwi tongo, aundru songwi chanai tei tamo khainai hinkhe aundru khe belai thokjago ang, haikhe songkha khe ta hinkhe muya rok chai maya, tarpore bo tamo khainai tubuphaikha ba, muya ni season ma chao, chakha khe ani allergy rok bario. But haikhe mui songkha khe aswk khe thogo, sanani moto ya, tai kunu phano mui nangya. Hinkhe guys, ani mui musimukha kisa, dodi phapat songwi tongo, phungni time o ani bwsai chai thana nango office o. Hinkhe mui karinani jakang rikha risum bai khumdrupui, khumdrupui bahai ma khe tei sanani moto ya. Hinkhe guys, awon tawon ribaikha, hinkhe finally look eko hai. Hinkhe chainai di haikhe muya ondro bwswk thokha abo ang se saimano, nong to ma chaliya, saima glakha. Hinkhe guys, phung rogo aswk khe busy sanani moto ya, hinkhe video rok bo khlai rinai kwrwi mojbur yango YouTube rok bo khulukya jakha riya khe bo, down rok thango, hinkhe ada mada karwi bo maya hai se. Hinkhe guys, tabuk photafot mui songna nai tongo mikhumu, hinkhe thoktwma pore ang rikha thogo elachi, darchini tei jira kisa, tarpore rikha piyojo, tarpore hinkhe ani mosla rok kisa sukrupjak kisa ba, mixer khlai liya, sukrubwi nakha kunuya o. Tarpore hinkhe mosla rok kisa muma pore powder mosla ri rikha. Tabuk kisa haino hai joto mosla no kisa kaham khe songma pore alu fry khaijakno ri rikha. Alu rima pore kisa haino hai koluinai ri rikha mikhumu, hinkhe mikhumu no kisa haino hai thaske koluinai saka o som rok riwinai kaham khe koluinai kholobwi toni rikha haino 1-2 minute ni bagwi ekdom hor kom khai. Hinkhe guys, ang khe thumui mui rok aswk chai maya, tarpore khe kisa haino songwi najaknai dalok mui. Hinkhe guys, aswkno aswkni kainwi mui ko hai rok wngwi tongtwikha, thaske no bwtwi rok temainai thok rok ta. Haikhe no karinai ekdom kwran khai, haikhe no chanai hinkhe belai no thogo. Hinkhe o mui o berama bo rikhe rimano, hinkhe ang berama riliya. Berama rikha khe taibar thokamo saimaliya guys, hinkhe comment rok khai sadi norok bahai khe cha, hinkhe ang khe tini haikhe no songkha. Hinkhe jaga jaga hinkhe berama rok ri songo, tini hinkhe haikhe songkha. Hwnkhe guys, final look omono ani tini mikhumu mui thok bai songmani. Tarpore hinkhe yango ani ko dalok kisa mui borok rok ma chao, hinkhe thokni mui bai simi ang mai chemiya. Omo hinkhe ani banda, tamo sanai thopan thokto thokya phano tongtho, logi o mui borok kisa nango Tiprasa ba. Hinkhe koro songwi rikha ani banta dalok mui, muya, kangorong, jinga riwi nai logi tongo khumdrupui. Khumdrupui makha khe mui thokma rok sai maya hai se, haino bahai phano chai mano hai se. Hinkhe guys, norok thora thokjak bai hai khe comment khai sadi, hinkhe hai khe chara cha. Ang hinkhe chao, bwtwi riya besi, omo tola bo mukha khe teibo bwtwi rannai kisa dalok system ta. Guys, hinkhe tini ani mui mungthamni mui de norok bobo chajak kha, bobo bisi thokno comment khai sadi. Hinkhe guys, video ni bagwi nang jotono hambai, chajak kha khe ba like, comment, share rok khlai di, ta kwtal hinkhe ba ani channel no subscribe khainai next vlog rok follow khlai di. Hambai jotono video naima bagwi. Malai phainai next vlog o.